Чӑваш Ен инҫе ҫула тухнисене кӗтсе илме хатӗрленет. Утӑ уйӑхӗн 8-мӗшӗнче республикӑра Пурҫӑн ҫул 2017 авточупун пӗр тапхӑрӗ иртет. Йӗркелӳ ыйтӑвӗсене паян тӗп хула администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков авточупӑва хутшӑнакансене кӗтсе илме мӗнле хатӗрленнине Шупашкарти аэроклуб лапамне ҫитсе курнӑччӗ. Шӑпах ҫак вырӑнта ҫӗр каҫма юлаҫҫӗ те инҫетрен килнӗ хӑнасем. Кунта тӑватҫӗре яхӑн автомашинӑна лартса хӑвармалли вырӑн, пин ытла ҫын валли ҫывӑрмалли палаткӑсем тата апат-ҫимӗҫ сутакан лавккасем вырнаҫтарма палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсем патне паянхи ларура таврӑнчӗҫ тата ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксене хуплассине, курӑксене ҫулассине тата аэроклуб лапамне тирпей-илем кӳрессине сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра та спортсменсем валли Етӗрне районӗнче 61 ҫухрӑмлӑ трасса хатӗрленӗ. Ӑмӑрту хыҫҫӑн ҫул ҫӳреве хутшӑнакансене тӗп хуламӑрти Хӗрлӗ тӳреме ӑсатса ярӗҫ. Кунта спортсменсемпе кашниех тӗл пулма пултарать. Хӑнасем валли ҫеҫ мар, республикӑра пурӑнакансем валли те Шупашкар кӳлемӗшне тата Атӑл шывӗ хӗррине те тирпей-илем кӗртесси чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Ӗҫсен пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать пулин те пӗтӗмӗшле ӗҫе 2018-мӗш ҫулта ҫеҫ хаклама пулать.